des lieux comme ici, aucune idée avant d'avoir fracassé les yeux dans cette collection de terreurs. Je n'en aurais jamais imaginé l'existence ici-bas. Rien ne subsiste quand ton âme toute frêle se heurte contre ce point sauvage, dans cette plaie vive plaquée sur la chair du réel. Quel esprit peste et malin a doigté l'imagination? Qui a creusé la fiction pour finir par créer ce lieu? Le ciel qui le rivalise peut s'octroyer 1000 trophées d'opacité. Imagine, imagine, mais oui, imagine que je n'ai pas perçu un brin de soleil, ni un morceau de lune, ni quelques silhouettes d'étoiles depuis mon arrivée. Les nuages célèbrent le sommet et les ténèbres parfois pèsent tellement sur les yeux qu'au final on devient soi-même un gouffre. Et cette transcendance, je vous jure, ne manque pas d'être insupportable. Tout a commencé par le couteau, ou les ciseaux peut-être, lame pour sûr. En tout cas, je me souviens qu'il fallait couper. Il fallait couper quelque chose. Après tout, peut-on autrement, puisque la vie semble être un long tranchant sous la gorge. J'ai accédé à cet espace par la porte d'une grande blessure. Il fallait couper. Certaines parties du corps humains n'y ont pas droit d'entrer. On m'a attrapé à coups de ciseaux. Oui, des ciseaux si j'essaye de bien ciseler mes souvenirs. Ni machette, ni canif, ni tesson de verre comme ça aurait pu l'être. On m'a attrapé à coups de ciseaux. J'ai fouillé l'horizon des mots, creusé le verbe jusqu'à épuiser ma veine lexicale. J'ai remué les abysses pour revendiquer mon droit d'être comme je l'entends. J'ai convoqué tous les élans possibles pour parer à l'acte, mais ce n'était que vaine besogne. Ici, une phrase qui jure par l'humain est sans doute la prochaine victime d'un coup de fusil. Ici, la parole est pourriture, la langue debout un champ mal taillé pour la justice. Ici, par les lumières, c'est se laver les mains pour ensuite les essuyer par terre. Voilà, c'est comme ça. Un point, c'est tout. Pas une virgule de ciel clair pour accueillir ma bouche. Mes mots n'avaient de destin qu'une poubelle au fond perdue. On ne pouvait m'écouter. Mes mots entraient tout droit dans le domaine du vide. Et les flics, ces travailleurs infatigables de la chair, ils ont fini par me couper les tresses. Toute gorge dehors, ils riaient. Riaient, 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 et guidés par leurs mains ténébreuses, les ciseaux dévoraient mes nattes. Taillés par la détresse, je regardais tomber mes cheveux. Les flics, eux, ils riaient à gorge déployée, simulaient de repérer des bêtes étranges et du cannabis là-dedans. Ce n'est pas la première fois que ça arrive dans la ville. Il y a quelques années, Babylone avait mené une campagne anti-dreadlocks. Des policiers cagoulés et ciseaux sous la veste guettaient. De Pétionville à Grand Ravine, de la Grand-Rue à Portail des Hogan, ils guettaient nos mèches, je m'en souviens. Ah, que de tresses tombées sous la machine de ce régime. Macoutisme qui ne dit pas son nom, ou est-ce la démocratie qui fait ce plein sang sur nos libertés? Ma face, chanson chaos, elle me trahit moi-même. Recroquevillée à l'arrière crasseux d'un pick-up, j'ai été amené ici visage sous les bottes. Et si à l'heure qu'il est, j'ai de quoi faire son par la bouche, si je peux te parler maintenant, ça doit suffire pour m'élire au rang d'un rebelle devant la tombe. Car tant de failles m'ont chevauché. Tant de noires rivières ont traversé ma chair, filé jusqu'à mes os. J'ai eu droit à tant de coups qu'on ne peut que s'étonner de voir mon cœur persister dans les battements. Je n'ai plus la gueule praticable. Celle-ci a cessé de saigner quelques jours après le drame, mais les plaies ont bien duré et n'ont pas disparu avec leur géométrie déroutante. Je ne sais plus pourquoi ils ont fait ça, les flics. Ah, mais si, je sais, ils m'ont demandé mon nom.
juste pour me taquiner parce qu'ils le connaissent bien mon nom. Et moi, je l'avais oublié mon nom. Putain, eux, ils croyaient que je faisais une mauvaise blague. Ciel, commandant ciel, appelez-moi comme ça. Appelez-moi ciel, non nuage que je suis. Appelez-moi comme ça si vous voulez. Oui, comme un caillou dans la savane, comme une nuit d'automne couvée par la pluie des détresses. Gris mon nom, non grisaille que je m'appelle. Ah, que de gifles ont fleuri sur mon visage. Ça sent mauvais pour un être humain. Mais ça m'arrive. Parfois j'oublie mon nom. Non, pas vraiment, en fait. Je crois que je l'interroge, ce nom. Je l'interroge et à force de l'interroger, il me semble que je l'évince à souhait de ma tête. Ma tête, cette boîte incapable de contenir le moindre lot de tourments, comme si je n'étais pas fait pour loger des mots en pile. À quoi ça sert une tête? À quoi ça sert une tête sans pouvoir abriter sous son toit un petit lot de vertiges? À quoi ça sert une tête qui ne sait garder sous son toit des vertiges sans les obliger à se battre? Ah mais non, je déconne. Je déloge le degré des mots. Il faut me foutre dans une balance pour voir combien pèse ma souffrance. Là, on saura mon nom. Là, on saura me nommer correctement. On saura mon vrai nom. Mon nom civil et politique. Mon nom de famille orphelin. Mon nom de chien mal nourri. Mon nom de cadavre en vacances. En vérité, je le dis, il faut me foutre dans une balance pour voir combien pèse ma souffrance. Il faut foutre ma souffrance dans une balance pour connaître mon vrai nom. Et ce n'est pas que moi, c'est tout le monde. Nous sommes des apôtres infaillibles de la grande nuit, infatigables chorégraphes de la douleur. Dis-moi que ton corps n'existe plus. Dis-moi que tu étais cet oiseau de la forêt publique. Dis-moi que tu étais poète, que tu faisais tourner le moulin des mots dans le sens de l'aube. Dis-moi que pour cela on t'a entouré de murs et de barreaux. Je te dirai que tu t'appelles Nazim Hikmet. Dis-moi ta souffrance et je te dirai qui tu es. Dis-moi combien pèsent tes mots et je te dirai ton nom.